وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Al-aqabatu sabi'atu wa hiya aqabatul hamdi wa syukri. Summa alaika waffaqakallahu hadhil aqabat. Wa dhafri bil maqsud min hadhil ibadati salimah minal afati bil hamdi wa syukri lillahi subhanah ala hadhihi ni'matil azimati wal minnatil karimah. Akabah yang ketujuh, dianya itu akabah puji dan syukur. Kemudian lazim di atas engkau, semoga memberi taufik akan engkau oleh Allah dan akan kami, bihusni taufiqihi, dengan bagus taufiknya Allah, sesudah melewati ini segala rintangan dan kemenangan dengan maksud daripada ini ibadat yang sejahtera, ianya ibadat daripada segala penyakit, dengan memuji dan bersyukur bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala di ateueh nikmat yang sangat besar dan pemberian yang sangat mulia. Wa innama yalzamuka dzalika li amraini, dan hanya saja lazim akan engkau oleh demikian karena dua perkara. Jadi wajib di ateueh geutanyoe dengan memuji dan bersyukur terhadap Allah di ateueh nikmat yang sangat besar dan pemberian yang sangat mulia, yaitu dengan sebab Allah Subhanahu wa Taala ka neubri taufik terhadap geutanyoe, sehingga geutanyoe mampu talewati penghalang-penghalang ibadat dan ka trok pada maksud, yaitu ibadat dan taat yang sejahtera daripada penyakit. Pakon mesti geutanyoe wajib memuji dan bersyukur kepada Allah Taala? Alasan jih dua macam. Ahaduhuma, wa innama yalzamuka dzalika li amraini, ahaduhuma li dawamin ni'matil azimah, wasani li husuliz ziyadah. Salah satu keduanya dua boh alasan, karena berkekalan nikmat yang sangat besar, dan yang kedua karena menghasilkan tambahan. Wajib geutanyoe tabersyukur, alasan jih dua macam. Yang pertama, mangat kekal nikmat. Yang kedua, mangat hasil tambahan nikmat. Berarti nikmat nyang ka na apabila hana tabersyukur, nyan na kemungkinan, na potensi gadôh neucabot lé Allah Taala. Ya. Meunan cit meunyoe hana tasyukur terhadap nikmat nyang ka na, nyan hana potensi kepada bertambahnya nikmat. Dengan sebab tasyukuri, ya, nikmat nyan berkekalan, dan dengan sebab tasyukuri nikmat nyan akan na tambahan. Meuseu tateukeudi takalon tapeugah lé geutanyoe, na ureuëng óh watée takalon hana syukur. Hana syukur terhadap nikmat nyang ka na. Tetapi nikmat bak jih meutamah-tamah. Nyan atra nyang meutamah-tamah nyan, gohlom teuntée nyan nikmat. Sabab meunyoe pemberian Allah Subhanahu wa Taala jeuet keu seubab mudarat geutanyoe watée uroe akhirat, nyan hana geukheun nyan nikmat. Yang nikmat adalah pemberian Allah Subhanahu wa Taala yang bermanfaat terhadap geutanyoe watée uroe akhirat. Jadi, nyang takalon lé geutanyoe na ureuëng nyang hana geusyukur, hana taat bak geuh nyan, hana seumayang atawa hana peue-peue laén. Sementara nyang takalon lé geutanyoe nikmat bak geuh nyan tamah-tamah. Teuntée saja nyang teumaksud nikmat lé geutanyoe nyan adalah harta. Nyan harta nyang meutamah-tamah nyan, nyan kon nikmat, teutapi nyan adalah istidraj. Ya. Istidraj nyan pembiaran daripada Allah Taala. Neubi sesuatu lé Allah Taala, neubi fasilitas agar ureuëng dari uroe keu uroe seumaken lalée, seumaken jiôh jih deungon Allah Taala. Nyan geukheun deungon istidraj. Ya, lagée pemberian Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng kafé, atau pemberian Allah Taala kepada ureuëng-ureuëng nyang maksiat. Jadi, nyang namanya nikmat, ya, baru meutamah deungon syukur. Meunyoe hana syukur, nikmat hana meutamah, nikmat nyang kana na harapan keu gadôh. Fa amma dawamun ni'mati fa li anna syukra qaidun ni'am, bihi tadumu wa tabqa, wa bitarkihi tazulu wa tahulu. Maka adapun berkekalan nikmat, maka karena bahwa sungguh syukur itu ikatan nikmat. Tinggalnya syukur, hilang ianya nikmat dan berubah ia. Pakon óh watée tasyukur nikmat nyan berkekalan? Jaweueb jih, karena syukur nyan jeuet keu ikatan bagi nikmat. Nikmat nyang kana terikat deungon sabab syukur. Lheueh nyan deungon sabab syukur, nikmat nyang kana nyan jeuet keu peue kheun kekal. Syukur nyan sabab bagi kekal, ikatan terhadap nikmat dan sabab untuk kekalnya nikmat. Deungon sabab hana tasyukur, tazulu wa tahulu, nikmat nyan gadôh atau berubah. Nah, gadôh, ya, atau berubah dari nikmat berubah kepada azab atau berubah kepada bala. Dalil jih firman Allah Subhanahu wa Taala, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu tidak merubah ianya Allah akan ma biqaumin yang ada dengan satu kaum. Hatta yughayyiru, sehingga merubah oleh mereka itu kaum akan ma bi anfusihim, yang ada di diri mereka itu. Allah Taala hana neurobah ma, makna ma inan nikmat. Hana neurobah nikmat nyang ka neubi keupada saboh-saboh kaum, keupada sidroe-droe ureuëng, sehingga barô neurobah apabila ureuëng nyan dirobah keuadaan nyang na bak jih. Gara-gara taat Allah Taala neubi nikmat. Nyan nikmat nyan hana neurobah lé Allah untuk jeuet keu azab, hana neucabot nikmat nyan lé Allah. Apabila ureuëng nyan hana geurobah keuadaan droe geuh, putra keuadaan droe geuh, taat. Ya, karena taat neubi nikmat lé Allah. Nyan nikmat nyan berpotensi kekal apabila ureuëng nyan atau kaum nyan hana geurobah keuadaan taat nyang na bak geuh nyan. Meunyoe ka geurobah, meunyoe ka geurobah, nyan barô geurobah kiban, geurobah dari taat keupada maksiat. Nyan bak watée nyan na potensi Allah Taala akan robah ma biqaumin, yaitu nikmat nyang na bak saboh kaum, untuk menjadi azab. Ya. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah Taala hana neurobah akan nikmat nyang na bak saboh kaum. Hatta yughayyiru, sehingga dirobah oleh mereka itu kaum akan keadaan yang ada pada diri mereka itu. Ya, nyang meunan tafsir ayat nyan. Nah, lôn kok biasa ka lôn deungoe ayat nyan jameun teuh masa leumo DT, na teuingat na? Ya, leumo teuh bagi-bagi leumo DT jameun. Teuh masa almarhum Bapak Soeharto. Pendamping DT baca ayat nyan. Ya. Nyoe pemerintah ka geuneuk robah nasib geutanyoe. Tapi beuneuteupeu nasib droe nyan han beurubah, meunyoe droe han tem robah droe keudroe. Ya, bacalah ayat bak watée nyan lé pendamping. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Ya. Jadi dudoe bak lôn baca-baca buku. Ya, watée piôh-piôh inan rematik, na buku, buku mantong ejaan jameun. Peue kheun ejaan Suwandi, ya? Meunyoe J tuléh DJ, ya? Ha, mantong ejaan nyan. Bak lôn lop-lop buku nyan meutumpok teuh ayat nyoe. Geutuléh lé, peue kheun lé peunulis buku nyan geupeugah, nyoe le para dai-dai, ya, para penceramah yang salah mengartikan ayat nyoe. Geupeugah teuh gobnyan meunan. Dudoe lôn kalon kitab tafsir. Sabab ka biasa tadeungoe meudeh mulai thôn 90. Eh? Kalon lam kitab tafsir, oh, nyoe lagoe. Nah, rupanya ureuëng tuléh buku jameun pih le nyang beréh-beréh. Nah, jadi nyang makna jih ayat nyan, nyang keudali bahwa nikmat itu akan berkekalan dengan sebab syukur dan akan berpindah atau berubah nikmat untuk menjadi azab apabila tidak bersyukur. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin." Allah Taala hana neurobah nikmat nyang na bak saboh-saboh kaum. Nyan ingat. Ya, meunan. "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim," sehingga dirobah keadaan nyang na bak mereka itu. Peue teuma keadaan nyang kana, keadaan nyang kana taat. Meunyoe robah taat nyan, dari taat dirobah kepada maksiat, nyan bak watée nyan nikmat akan neurobah oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi azab. Ya. Imaksiat lah. Kon. Kon. Kan Allah Taala han geurobah nasib geutanyoe, meunyoe geutanyoe han tatem robah droe keudroe teuh. Meunyoe ka lheueh robah itu, hana dapat robah lé Allah Taala. Allah Taala han robah nasib geutanyoe apabila geutanyoe han tatem robah nasib droe keudroe teuh. Muphom jih peue? Meunyoe geutanyoe tatem robah nasib droe keudroe teuh, baru Allah neurobah nasib geutanyoe. Lheueh tarobah droe keudroe, baru robah lé Allah. Meuteue. Tanyoe nasib phon gasien. Ya, gata contoh nyang mangat keunan jih. Ha, nasib phon tanyoe gasien. Dudoe tarobah teuh. Tarobah, tarobah sampai ka kaya teuh. Berarti ka tarobah nasib geutanyoe dari gasien keu kaya. Kon ka tarobah droe keudroe teuh. Nyan watée tarobah droe keudroe, baru Allah Taala neurobah nasib geutanyoe. Nyan robah dari kaya keu gasien bak gasien lom. Ya. Ka. Ya. Allah Taala murattibil asbab. Sehingga na takheun-kheun doa itu kan. Ya musabbibil asbab, sabbib. Eh? Allah Taala musabbib, tukang peugöt asbab. Kemudian Allah Taala nyan murattib, neuteurtib seubab-seubab nyan. Geutanyoe keuneuk trok keudeh bak sagoe jih. Takdir tanyoe keudeh bak sagoe jih. Nyan liku-liku, liku-liku segala macam trok-trok keudeh, nyan mandum takdir. Mandum-mandum nyan meutakdir. Dan takdir nyan neutartib lé Allah Taala, neuatô-neuatô jih. Beutrok jih bak takdir keudeh. Ya, jadi untuk sampai kepada takdir, nyan adalah lewat proses takdir-takdir mandum. Tidak ada yang lepas daripada takdir. Ya, dalam apapun. Ya. Tapiléh lé geutanyoe juga takdir Allah Taala, neutakdir lom. Ya. Pilihan geutanyoe juga nyan takdir Allah Taala. Maka neutertib, makna jih peue, neuatô, neuatô sebab, neuatô takdir, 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 ya, sehingga geutanyoe trok pada yang ditakdirkan. Nyan hana lepas. Ya. Mandum geutanyoe meunan. Putra nyang takdir hana tateupeue. Ya, karena hana tateupeue, maka neupeugah lé Nabi, ya, "I'malu fa kullun muyassarun lima khuliqalah." "I'malu, beramallah kamu. Fa kullun, maka setiap kamu itu dimudahkan kepada takdirmu." Ya, tanyoe ho takdir lé Allah Taala, nyan mudah. Ya, jadi karena hana tateupeue putra takdir, maka tanyoe i'mal, beramal. Ya. Bak atra nyang menuju kepada atra nyang takdir geutanyoe, meuri mangat. Ya, meuri mangat, meuri muga, peue kheun bagah sampai keunan. Ya. Ya, nyoe meuseue meunan cit. Allah Taala takdir nikmat keu geutanyoe. Neutakdir taat, kemudian takdir nikmat. Kemudian neutakdir maksiat. Watée takdir maksiat, pakon takdir maksiat? Karena na takdir geutanyoe akan berubah nikmat keu bala. Nikmat nyan akan berubah keu bala. Berubah nikmat keu bala peue? Dengan sebab maksiat. Takdir geutanyoe nikmat habéh. Sebab jih nyoe, maka nyoe pun neutakdir keu geutanyoe lé Allah. Ya. Nyan meunan. Ya. Ka jeuet nyan lé, bana Samadiyah, ha? Nah, jadi panyang-panyang pembahasan tentang syukur. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.